Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado Y vamos a cantar el himno número 128. Himno número 128. Cristianos todos a prepararse. Cristianos todos a prepararse, gozo vuestro Señor, llena tener la lámpara siempre. Mansiones que nos dará. Y esta noche, ¿no? La última noche del seminario. Ayer los hermanos vinieron muy poco, ¿verdad? Y espero que cada uno de ustedes hoy hubiera invitado, ¿no?, a su familia y sus conocidos también, ¿no? Y de verdad yo estoy muy feliz, ¿no?, porque poco a poco mi familia está recibiendo la salvación. Entonces esta noche también vamos a cantar otra alabanza. Dios mío, mi dedo, no sé, no puedo sacar las alabanzas. 222 vamos a cantar. Qué gran Dios, maravilloso es. Maravilloso es, vamos a cantar 222. Por favor, usted me acompañe ya para que no se pierda la alabanza. 222. Maravilloso es, 222. No hay. Entonces otra alabanza. Vamos a cantar el himno número 20 vamos a cantar. Cuán grande es. Himno número 20. Himno número 20. Himno número 20, cuán grande es Él. Himno número 20, vamos a cantar todos. Y los hermanos, mientras van llegando, pueden acomodarse adelante, por favor. Himno número 20, cuán grande es Él. Vamos a cantar otra alabanza entonces. ...477... Himno número 477. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde inundando mi ser, una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar tan segura que nadie quitarla podrá. Mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ve, sola y débil tu senda al seguir, haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Sí, muchas gracias, ¿no? Y hasta aquí vamos a alabar. Bien, buenas noches, hermanos, hermanas, buenas noches. Y también saludando al pastor expositor. Buenas noches, pastor. Y vamos a continuar esta noche también. Dios una vez más nos permite esta segunda noche de seminario bíblico. ¿Cómo están todos ustedes? Ahora también preparados para seguir recibiendo el mensaje de Dios. Amén. Sí, bien, para continuar vamos a invitar esta noche también, nos va a bendecir, nos va a acercar con Dios por medio de la oración. Para esto voy a invitar al evangelista Adán Paco, que dirige la Iglesia Buenas Nuevas en Caranavi. Adelante, evangelista. Sí. Buenas noches, vamos a orar al Señor. Y Padre Dios, te agradecemos y usted nos bendice a través del seminario bíblico, a través de su siervo, el pastor Cho, quien desde Corea puede visitarnos aquí a Bolivia. Padre, es la segunda noche que nos permites el gran seminario bíblico y es algo tan importante para nuestra vida, su palabra. Nosotros vivíamos muertos en el pecado, arrastrados por la vanidad de este mundo. Aún nosotros, por nuestra fuerza, nuestra capacidad, hemos intentado buscar diferentes salidas, métodos, pero ninguno de ellos pudo librarnos. Hasta cuando tú nos permites escuchar acerca de Romanos 3:24, siendo justificado gratuitamente por tu gracia. Verdaderamente nosotros, a través de la sangre del Cordero, la sangre de Cristo, podemos únicamente ser libres del pecado. Satanás nos condena a través de los pensamientos, a través de nuestra justicia, hace que vivamos una vida llena de condenación, una vida amarga. Mas tú, a través de la palabra, estableces la esperanza en nuestras vidas. Bendiga, Padre, a cada uno de los hermanos, los presentes, invitados. Bendiga, Señor, la iglesia, vida abundante, Señor, el apóstol Freddy. Usted encamine y bendiga, Señor, su vida. A través del Evangelio, permítanos llegar hasta los confines de la tierra, Señor, llevando esta preciosa palabra de salvación. Esta noche también, una vez más, permítanos un corazón abierto y de esta manera la palabra pueda fluir en nuestros corazones. Padre amado, te alabamos, te glorificamos. Encomendamos en tus manos nuestras vidas, encomendamos en tus manos nuestro país, nuestra ciudad. Y de esta manera dejamos, Señor, en tus manos este seminario bíblico. esperando que tú mismo puedas manifestarte, Señor, en cada uno de nosotros. Así te lo pedimos, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Sí, muchas gracias. Dios también pueda bendecirnos, nos pueda derramar de su gracia esta noche para poder recibir también el corazón, especialmente la salvación, que es muy importante para nuestras vidas. Amén, hermanos. Bien, esta noche también queremos continuar. Vamos a ver un video documental de cómo Dios está trabajando a nivel mundial por medio de CLF, quiere decir Congreso de Líderes Cristianos. Y en año 2017 empezó en Estados Unidos. Vamos a ver mejor el video. Adelante, por favor. La eterna redención que se ha cumplido por la sangre que Jesucristo ha derramado sobre la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la precisa creencia y verdadera salvación es la función de un pastor. Sin embargo, el cristianismo se está corrompiendo a un evangelio equivocado. Muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se ha unido la voces de los pastores que desean regresar a la creencia correcta y al verdadero evangelio. La eterna redención que se ha cumplido por la sangre que Jesucristo ha derramado sobre la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la precisa creencia y verdadera salvación es la función de un pastor. Sin embargo, el cristianismo se está corrompiendo a un evangelio equivocado. Muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se ha unido las voces de los pastores que desean regresar a la creencia correcta y al verdadero evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente de CLF, el pastor Yong-Guk Park de la Iglesia La Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Dr. Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Gambia, Gofrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia religiosa en sus países, se ha creado el Congreso de Líderes Cristianos CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde oficialmente se ha manifestado el nombre de la Fraternidad de Líderes Cristianos CLF. En dicho evento han participado 750 pastores de 47 países, siendo la piedra angular del CLF que se realiza en los respectivos países en la actualidad. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor Oxupar. Especialmente la conferencia del pastor Oxupar ha estado conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años en donde ha experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio de la verdadera vida espiritual y el ministerio correcto. The Lord absolutely does not fail. He has used nails. He washed away our sins perfectly. And so to testify that our sins are forgiven, He resurrected. We should not believe our own thoughts, but believe the Word of God. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, pasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes, América, Asia, Europa, África, Oceanía y otros. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1.150 pastores representantes de 17 países de Asia. La cultura confuciana, que toma más importancia la cortesía o el cristianismo basado en cada filosofía que ha aceptado el estilo social oriental. Sin embargo, en este evento cada líder ha dejado a un lado su pensamiento y se ha enfocado solo en la Biblia para establecer el sistema de fe y la definición del ministerio. En marzo del 2018 en Nueva York se realizó la Conferencia Mundial de CLF, en el cual se reunieron más de 1.000 pastores de 35 países de todo el mundo. Entre ellos, muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en un proceso indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF de Corea en la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante Martín Lutero. Los pastores de todo el mundo han clamado "Volvamos a la Biblia" en el CLF realizado en Seúl. Por este anhelo, en mayo del 2018, mientras se realizaba el gran seminario bíblico El Pastor Ock Soo Park, se llevó a cabo el CLF. El representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Dr. Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Godfrida Sumaili, otros 500 pastores y representantes de diferentes países estuvieron presentes, en el que se realizó el simposio con el tema El verdadero evangelio y la vida de fe. Esto ha recibido la atención de muchos medios de comunicación al establecer la rueda de prensa conjunta de líderes cristianos mundiales 2018. Mientras tanto, en Fiji, la isla del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el Metodista, en el que sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. En el año 2016, los líderes participaron personalmente en el World Camp de Corea del Sur y pudieron comprobar la veracidad de la misión, teniendo un mismo pensar en el propósito de CLF. En agosto del 2017 se ha celebrado un tratado MOU y el siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, en el cual participaron 600 personas. Here they preach the word of God, they preach the true gospel, and it's not about denominations, it's about the word of God. They're not preaching anything outside the word of God. Everything is from the word of God. I thank you, Dr. Park, for coming to Uganda, for loving Uganda, and for making sure that the people of Uganda are happy. We are very excited, we are very happy, and we want to bless God for you and to thank God for your life and your family and the entire ministry in Jesus' name. Muchas personas hablan acerca de la reforma y el cambio del cristianismo. Sin embargo, sin la presencia de un preciso evangelio, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La verdadera vida de creencia y el ministerio preciso que se logra a través de la gracia y la fe, la cual no es por la obra ni por el evangelio, sino que se logra únicamente con el corazón de Dios, despojándose de la teoría y la formalidad. Mientras en el CLF se comparta a los líderes sobre esto, esperamos que se difunda en todo el mundo el evangelio, el perdón del pecado y el verdadero arrepentimiento. Va a salir pronto el formulario de inscripción. Inscribiéndose ahí, vamos a solicitar carta de invitación. Si no tiene visa americana, entonces presentando esa carta puede solicitar visa americana. ¿Qué les parece, hermanos? Amén. ¿Ustedes se animan en viajar hasta Estados Unidos? Sí, cómo no. Si para el Evangelio Dios también le va a permitir hasta la visa americana. Bien, tenemos otra presentación especial. Ahora vamos a invitar al grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos nos van a deleitar con dos especiales, ¿sí? Esta noche también nosotros recibiendo, conociendo el corazón de Dios por medio de las alabanzas. Adelante, por favor. Con fuertes aplausos vamos a recibir, por favor. venido llevando el mensaje de Jesucristo, trayendo felicidad de Jesucristo a los que le reciben. ¿Dónde estaré mañana llevando este mensaje? Solo Cristo sabe mi mañana y mi futuro, ¿dónde estaré? Soy barro en tus manos, tú eres el alfarero. Cámbiame para llevar tu palabra hasta los confines de la tierra. ¿Dónde estaré mañana llevando este mensaje? Solo Cristo sabe mi mañana y mi futuro, ¿dónde estaré? En Bolivia se adora al Señor de los señores, con sus ritmos, con sus cantos. Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos. Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Y mi pueblo es un pueblo de oración y cántico nuevo de ofrenda al Señor. Y mi pueblo es un pueblo vencedor y por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Y mi pueblo es un pueblo de oración y cántico nuevo de ofrenda al Señor. Y mi pueblo es un pueblo vencedor por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Dos. Muchísimas gracias. Vamos a obsequiarle más aplausos. Sí, sí. ¿Otro? Sí, en otro seminario. Así va a tener que ser, sí. El tiempo pasa, entonces esta noche también tenemos un especial más. Y también comentarles un poco acerca de cómo Dios en este siglo también había levantado a su siervo Pastor Ock Soo Park, y también por medio de la página de la Misión Buenas Nuevas. Ustedes ubican en internet Misión Buenas Nuevas. Ahí está saliendo todas las semanas las predicaciones dominicales de Pastor Ock Soo Park. Entonces, también el tema del seminario es Con el Evangelio hasta los confines de la tierra. Esta noche también invitamos al hermano Oscar Calderón, que nos va a deleitar con dos himnos, Hasta los confines y El amor de Jesús me transformó. Adelante, por favor. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Hasta los confines con el Evangelio, con el Señor, hasta el día final. Hasta los confines con el Evangelio, con el Señor, hasta el día final. Para que seamos siempre sus hijos, derramó su eterna sangre, nos preparó su infinito reino celestial, dándonos la eterna bendición. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen del Evangelio, hasta los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final. Para que seamos siempre sus hijos, derramó su eterna sangre, nos preparó su infinito reino celestial, dándonos la eterna bendición. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen el Evangelio, a los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen el Evangelio, hasta los confines con el Evangelio, con el Señor hasta el día final, con el Señor hasta el día final, sí, mi Señor, con el Señor hasta el día final. Gracias, Señor. Caminaba triste y solo, caminaba sin su amor, del pecado encadenado, en tinieblas y en error. Pero un día una luz me iluminó. Era Jesús ofreciéndome el perdón. El amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó, fue su amor sin igual, tan especial, fue su amor que me dio la libertad. Ahora vivo muy alegre y confiado en su amor, como el ave entre los aires, vuelo libre y sin temor. Por su gracia del pecado libre soy. Solo Jesús pudo darme salvación. El amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó, el amor sin igual, tan especial, fue su amor que me dio la libertad. El amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó, fue su amor sin igual, tan especial, fue su amor que me dio la libertad. Muchas gracias, Señor. Gracias. Vamos a obsequiar, como siempre, más aplausos a hermano Oscar Calderón, que siempre está dispuesto para alabarnos en cada seminario bíblico. Gracias, hermano. Bien, ahora sí, llegó la hora más importante de esta noche, segunda noche de este gran seminario bíblico, como Dios también desde Corea del Sur nos ha enviado su siervo, al pastor Hyun Jong Cho. Entonces esta noche vamos a invitar para que nos pueda compartir la palabra de Dios. Adelante, pastor. Allin ch'isi tukuywan wawqi masis. Qankuna sumaq uyarisankichis takiqkunata kay munusta. Ñuqa p'inqakuni kayman ñawpaqman hamuy. Qankuna uyarinaykichis tiyan himnusta wawqi masis. Kunan ch'isi Bibliata qhawarisunchis. Hebreos uj t'aqayninta qhawarisunchis. Chunka t'aqayninta ujninmanta chunka pusaqniyuqkama. Layqa sumaq hamuq imaspa llanthullan manataq hanaq pachapi chiqa kaq imaschu. Chayrayku layqa mana atinchu yupaychay hamuqkunata chiqan runasta ruwayta. Sapa wata uywa wañuchisqa haywanasta haywantinkupis ajina chayqa sichus haywaqkuna uj kutillapi llimphuchasqa kankuman karqa chayqa mana chay uywa wañuchisqata haywankumanchu karqa sunquq yuyayninkupi manaña huchachasqa kasqankurayku. Kunanri kay uywa wañuchisqata haywasqa sapa wata huchamanta yuyarikunankupuni imaraykuchus torospaq chivospaq llawarninkuqa manapuni atinchu runaspa huchanta pampachayta. Chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nerqa mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki uywa wañuchisqa qhulachinasta huchayrayku haywanastapis mana munarqankichu. Chanta nirqani kaypi kasani imaynatachus ñuqamanta qillqasqa kashan libropi Diosniy munayniykita ruwaq hamuni nispa. Ñawpaqta pay nin mana munarqankichu haywanasta ofrendasta uywa wañuchisqa qhulachinasta hucharayku haywanasta ima nispa. Chaykunaqa leyman hina haywasqa kananku karqa. Chanta nillarqataq kaypi kasani Diosniy munayniyki ruwanaypaq nispa. Ajinamanta ñawpaq kayta tukuchin qhipa kaqta cuentamanta churananpaq. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpo wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Ajinamanta tukuy sacerdotesqa sayasqamanta sapa p'unchay haywananku imatachus ruwanankuta sapa kutitaq chay hina uywa wañuchisqallatapuni haywanku. Manataq chaykunaqa hayk'aqpis atinkuchu runasta huchasmanta llimphuta llimphuchayta. Cristori uj kutillata wiñaypaq kawsayninta huchayrayku haywaytawan Diospaq pañaman tiyaykukurqa. Chaymanta pacha suyasan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama. Imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospaq t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Chayllamantataq Espíritu Santopis testigo hina willawanchik ñawpaqpi pay nin kay p'unchaykuna qhipata paykunawan kay tratota ruwasaq. Sunqusninkuman kamachisqasniyta churasaq yuyayninkupitaq qillqasaq nispa nin Señorqa. Kunan último tuta kasani Santa Cruzpi sunquynarawan alchisniymanta. Kunan ch'isi uj pastora ñuqata invitawarqa. 30 watata pay pastoreasarqa nin iglesianpi. Para mana sut'ita yacharqacha huchasnin pichasqa kasqanta. CLFpi tinkuspa Diospaq palabranta uyarispa payqa testificasarqa salvacionta hap'isqanta CLF niqta. Qayna ñuqayku evento CLFta ruwarqayku iglesiaykupi. Kay eventoman ashkha pastores hamurqanku. Wakinkuna chay evento tukukusqanmanta chay pastorawan wakin kutirispa chay pastoraj wasinman chimpasaspa chayasaspaña chay pastora waturisqa chay pastoresta kunan tarde qankuna kay palabrata uyarispa entiendekichischu nispa. Uyariyku kanpis justo kasqaykuta pero mana entiendey atiykuchu nispa nirqanku wakinkunaqa. Chay pastora chanta waturqa sunquykichispi hucha kanchu? Chay pastores nirqanku ari kapuwayku hucha nispa. Sunquykipi hucha kanqa chayqa infiernoman yaykunki nispa nirqa payqa. Kay palabrata uyarispa kay pastor manchaytapuni mancharikurqa. Entonces imaynata huchasniyta pichayman nispa waturqa. Qan qankuna chay eventopi uyarinkichis kay palabrataqa? Watiqmanta paykunaman payqa nisallarqataq paykuna recién entiendey atirqanku kay evangeliota. Chay pastora uyarispa chay pastor uyarisqanta manchay kusisqa kasarqa. Chay chayta pay cenata invitawayku. Manchay misk'itapuni mikhuriyku chay cenapi. Chayrayku ñuqa chay pastoraman wawasniyta wawaypaq matrimoniontapis wawasnintapis ñuqa payman parlarqani. Allchisniypi allchisniyki kunanqa nispa nirqani payman. Ñuqanejta qan qhawanayki tiyan wawasniyta nispa payman encargasarqani chay pastoraman. Chay pastora chayta uyarispa manchay kusisqa kasarqa. Chiqatapuni chay pastora cenata invitawayku. Wasinman chayaspa pay chay kamanta dormitorionta pay qhawachisawarqayku. Imaraykutaq pay wasiman waqyasawarqa ñuqa allchisniywan kayta munani nisarqani. Chayrayku mana ñuqa wasinpichu puñurqani. Kunan tarde ñuqa wasinman visitaq rirqani. Chaypi huk dormitoriota qhawachiwarqa qan kaypi puñunki nispa. Chay hospedaje chay wasiqa astawan allin chay Hotel 5 Estrellasmanta kasan. Chay wasita sumaq riqsiyman karqa chayqa chaymancha ñuqa chayamunay kanman chiqapuni chari. Pero manchay kusisqa ñuqa allchisniywan kuska kasarqani. Ñuqataq chay pastoraman nirqani wak p'unchay hamusaq astawan nispa. Chayta uyarispa chay pastora manchay kusisqa kasarqa wawa hina. Manchay kusisqa kasani Diospaq siervon hamusan kay wasiyman nispa. Chay pastorata uyarispa ñuqa manchay kusisqa kasarqani. Kunan paqariy ñuqayku riku visitaq huk universidadta. Chay chaypi ñuqa conferenciata qullarqanitaq. Chaypi 250 maqt'as kasarqanku. Paykuna administracionmanta karqanku. Chay rectorpis chaypi kasarqa, docentespis chaypi kasallarqankutaq. Ñuqa conferenciata chay yachaqkunaq ñawpaqinpi qusarqani. Chayta uyarispa paykuna manchay kusisqa kasarqanku. Paykuna sumaqta uyarisarqanku. Chay rector sumaqtapuni uyarisarqa manchay payman gustaspa hinarqa. Chayrayku chayrayku ñuqa nirqani kay rectorqa allin kaq tukuymanta kay rectorqa nispa. Qanqa allin kaq kay pachamanta kanki nispa nisarqani. Qankuna allin kaq empresario kay pachamanta kankichis. Qankuna chay chhika bendicionesta hap'inkichis. Imarayku qankuna rectorwan hamunkichis chayrayku astawan allin kaq yachaqkuna kankichis. Chaymanta rector ñawpaykuwarqa chanta payqa palabrata parlarisarqa. Pay huk kaqnejta nirqañu allin kaq rector kay pachamanta kani nispa. Tukuy yachaqkunapis manchayta t'aqllarisarqanku qankunapis kunan ch'isi kaypi kasankichis. Qankunapis allin kaq wawqi masi kay pachamanta kankichis. Chantapis kay conferenciata tukuspa Ñuqa wawayta presentarqani chay rectorman. Chay rector wawayman parlasarqa. Qan qanta qanqa tataykita qhawan qhaway munanki chayqa qan ñuqaman willaway ñuqa tataykita invitasaq huktawan kay Boliviaman hamunanpaq nispa. Mana munanichu hamuyta Boliviaman kanpis, pero rector invitawanqa chay hamusaqcha chiqapunichari. Mana invitawanman chayqa ñuqa hamuyta munani kanpis mana atinichu hamuyta. Pero chay doctor invitawanqa chayqa entonces mana ima q'ipirisqa phishñalla ñuqa hamusaq. Ah, Boliviamanta chay rector invitawan pastor nisaq. Boliviaman rinay tiyan. Sunquy ukhupi manchay kusisqa kasani allchisniyrayku chiqapunichari. Chayta nispa ñuqa hamuy atiyman. Señorpi tiyaspaqa manchay kusisqa kasani. Manchay kusisqa kani. Chantapis mosqhorisani. Chay Rut librota ñawirispa Noemi qhachuninta parlan chay Boozwan puñunanpaq khuska. Rutpaq chay Boozwan puñuykuyqa manchay p'inqay kasan. Mana ñuqa khuchi warmi hinachu kani nispachan nima. Imaynata ñuqa Boozpaq ladonpi puñuykuyman nispa payqa tukuriq. Chayqatapuni payqa mana entiende atirqachu. Chantapis chay Rutqa suegranta kasuspa Noemipaq nisqanta kasuspa payqa imaynatataq Boozpaq sunqunta pay tarinan tiyan. Boozwan khuska puñuspa. Chay lugarqa astawan urakaqpi kasan. Chayniqpi payqa Boozpaq sunqunta tariy atinman. Hinata chay palabrata junt'aspa chanta Booz atinman qusan hina kayta. Hinamanta Booz kasarakuy atinman Rutwan. Tan tan ta ta tan ta ta. Ari chay Rutqa Boozta tarirqa chantapis paywan kasarakurqa. Paywan kasaraspa payqa wawanta nasichikurqa. Obed sutiyuq wawan nasikurqa. Chayqa Davidpaq awichun karqa. Ñuqa gentil warmi kani. Kay warmiqa maldicionta tarinay karqa. Dios imaynatataq ñuqa Boozwan kasaray atiyman. Ñuqa muspharisani sino nispa payqa nisarqa. Mana hayk'apis kay warmiqa t'ukurirqachu. Noemi yachan. Chay qhachuni Boozwan puñuykuspaqa hinamanta payqa kasaray atinman Boozwan. Chanta paypata wawan kanqa. Rut Boozwan tinkuspa Noemi chay pachata qhawarispa pero Rut mana hayk'aq chayta t'ukuriy atirqachu. Rut manapuni qhawarirqachu chaytaqa t'ukuyninpi. Rut suegranpaq nisqanman hina payqa Boozwan khuska puñuykuq rirqa. Chanta Boozwan kasarakurqa payqa. Payqa Boozpaq warmin hina kanqa. Ñuqa uqllaykusaq Boozpaq wawanta. Chay musphayqa mana hinachu kasan. Ñuqaqa muspharisani sino nispa nisarqa. Mana ñuqa hina hayk'a tukurirqanichu hina kananta. Kawsaynipi imaynatataq kay hina kanmanri? Ñuqanchis Señorwan tinkuspa, Señorpaq kawsaspa. Ñuqanchis mana hayk'aq kawsayta t'ukurarqanchischu. Chantapis hamun tukuy ima mana hayk'aq ñuqanchis chayta qhawariy ni t'ukurarqanchischu. Ñuqanchis kayta qhaway atinchis Diospa gracianrayku. Ajina kachun. Diospa gracianrayku tukuy imata ruway atinchis. Salvacionta ñuqanchis hap'inchis gracia gracia niqtachu obra niqtachu? Ari, gracias. Gracia niqta ñuqanchis tarinchis hap'inchis kay salvacionta. Ari, gracia niqta ñuqanchis hap'inchis kay salvacionta. Tukuy runachu hap'iy atinkuman? Chiqatapuni mayqin runapis hap'iy atinmanchu kay salvacionta? Qankuna kunankama ruwasqaykichis niqta kay salvacionta tariypayta. Qankuna ruwayta munarqankichis allin obrasta jinapi kay salvacionta tariy munarqankichis. Chantapis kallpakusarqankichis allin obras ruwanaykichispaq. Bibliata riqsispa chiqatapuni kantumanta kantu. Ah, ñuqa kawsasarqani pantasqata. Ñuqa pantasqa kasarqani. Kay salvacionqa mana obra niqtachu. Efesios iskay t'aqaypi pusaq pusaq chillanipi Diospa gracian gracian niqta fe niqta qankuna salvacionta tarinkichis. Qankuna Señorpa gracian niqta fe niqta hap'inkichis tarinkichis kay salvacionta. Kay salvacionqa mana obra niqtachu kasan, sinoqa kayqa Diospaq regalon kasan. Wawqi masis kay regaloqa qhasilla kasan. Kay regalo qhasilla gratis nisqa kashan. Chay preciota pagasuman chayqa regalochu kanman? Precionta pagaspaqa mana kayqa regalochu kasan. Kaypi ñuqa kay wawqi masita parlarisani. Celularniy precioyuq waranqa dólar hina. Kayqa regalo qampaq nispa payman quyman. Payqa rato hap'iman chayri? Hap'iy atinmanchu chiqapuni chayri? Ari. Kay hina karu kayqa imaynata kayta regalawanman? Chantapis Samsung markayuq kashan. Manchay tapuni pay pachi qurisarqa. Pero ñuqaypata chunka dólares dólaresnillay kan. Ah, kay hap'iy chay chunka dolarta. Chayqa mana regaluchu. Mana chayqa graciachu kasan. Mayqintaq kashan kay gracia? Kayta regalaspa mana imata hap'ispa, mana imata cobraspa. Hina kaschu. Amén. Kay kay salvación mana nimarayku obranchis yaykunanchu tiyan. Dios ñuqanchisman regalawanchis, ñuqanchis hap'inallanchis tiyan. Hinamanta kaman gracia niqta. Mana hayk'aqpis pagawaqchichu precionta. Pero askha runas kunankama yacharqanku imatachus ruwanankuta obra ruwananku karqa. Chinapi huk misionero predicasarqa kay evangeliota. Chay misioneropis t'ukurerqa ah ñuqa imatapis ruwanay tiyan allinta nispa. Pero huk p'unchay gracia niqta kay salvacionta hap'ikurqa. Kunankama allin obra ruwanay tiyan nispa payqa nisarqa. Pero allin sumaqta Jesús riqsiytawan payqa ah Jesús pichaña tukuy huchasniyta. Jesús tukuy huchasninchistaña pichan, manaña imatapis ruwanaychu tiyan ñuqaqa. Chiqatapuni chayqa hasa kasan. Chiqatapuni chay hasa kasan. Imaraykutaq runas mana creey atinkuchu kaypi? Kayta. Ah, paykuna ma creey atinkuchu porque kayqa jasa kasan chayrayku mana jap'iy atinkuchu. Paykuna tukuynin watasqa kasan mana paykuna jap'iy atinkuchu kay graciata. Uyarispapis mana entiendey atinkuchu. Chay misioneroqa chay misionero chawllasta hina umaman churaykutawan purispa purispa pay bendesarqa. Chay misionero parlarqa chay señoraman q'aya tukuy ima vendesqaykita chay chay chawllas vendesqaykita ñuqa pagasqayki nispa. Chanta llaqtaman rispa chay tukuy chawllasta vendespa tukuy ima gratis gratis nispa payqa vendesarqa. Chanta chanta runaqa chayqa qhasilla mana cobrasanchu nispa rantinkuchu manachu ari misionero ñuqa chayta ruway atiyman nispa nisarqa. Chay warmi q'ayantin hatun baldeta uqharispa chay misionero q'alataña pagarpayasqa. Chay chawllasta payqa qhasillamanta haywaspa imaraykutaq mana tukuyta vendey atininchu. Sut'iyayninmantapacha tukuy ladoman rispa payqa rantiwaychis kay chawllasta kayqa qhasilla kasan gratis nisqa hamuychis usqhayta kay chawllaqa gratis kasan nispa usqhay hamuychis tukuy usqhay usqhay hamuychis manaña kanchu astawan. Runasqa uj iskay chimparqanku. Qhasillachu kay kashan? Hayk'aqta kasan kay mama? Mana qhasilla apakuy nispa nisarqa. Ah, kay qhasillachu kasan? Qhawarispa tifrarispa uj ladoman chay chawllata umanta umantapis khiwirispa ripullarqa. Qhasilla kayqa wiraqochi hami hami gratis kayqa apakullay nispa payqa nisarqa. Runas paykuna kama parlarirqanku. Ah, chay chawllaqa ima imayuqcha chayrayku qhasilla quy munasan nispa nisarqanku. Chay chawllaqa allillankama chayqa imaynata hina pay haywanman nisarqanku. Pitaq hinata qhasilla haywanman nispa runaqa hinamanta ripusallarqanku. Chay chay warmiman desesperanza chayarqa. Payqa qhasilla kasqanmanta askha runacha apanqanku nispa pay t'ukurirqa. Chanta wak llaqtaman rillarqataq. Chawllata chawllata vendesani usqhay hamuychis. Kay chawllas qhasilla kasan. Chantapis barato kasan. Askha runas payman chimpaykurqanku. Ah, vendesqaykichis qhasilla nispa. Hayk'ata kasan mama? Kayqa gratis nispa. Qhasilla? Mana creey atinichu. Hinata paykuna ripullaq kanku. Kay uj balde chawlla junt'a kasarqa. Tukuy p'unchayninta pay parlarisarqa gratis gratis nispa qhasilla qhasilla nispa. Pero mana chunka chawllallatapis vendey atirqachu. Haqay ratupi pay entiendeyta atirqa. Runasqa mana creenkuchu. Paykunata tukuyninku tiyan chayrayku ma creey atinkuchu. Chay chawlla machay fresco kashan kanpis qhasilla qhasilla nispa pay qhaparisarqa. Ah, imayuqcha chay chawllaqa nispa nisarqanku chay runasqa. K'achalla qhawakun kanpis ukhunpi ñacha mana allincha kasan nispa nisarqanku. Pitaq ima opa runataq hina qhasilla chawllasta haywanman nispa nisarqanku. Chayqa qhasilla kasan kanpis ni pi chimpaqchu rantiq. Wawqi salvacionpis kikillantaq. Salvacionqa gracia niqta kasan. Qankunata supay ya ch'awkiyasunkichishña. Ñuqa ima allin ruwanay tiyan kay salvacionta hap'inaypaq. Allin obra ruwanay tiyan, allin obrata Diosman chimpachinay tiyan. Ch'usaq makita Diosman chimpaspa imaynata Dios uyariwanqa chayqa t'ukuyniykichis kasan. Diospa t'ukuyninqa runaq t'ukuyninman ujinataq kasan. Ujinataq kasan. Isaías 55 t'aqaynipi chaypin t'ukuy qankunaqta Diospa t'ukuyninwan ujinataq kasan. Uj t'ukuylla Diospa t'ukuyninwan kananpaq ñuqanchispata imata ruwananchis tiyan? Tukuy sunquykichiswanchu oranaykichis tiyan? Bibliatachu ñawirinaykichis tiyan? Ayunanaykichischu tiyan? Mana atikun, nichu hinama atikun? Imaynamanta uj t'ukuylla Dioswan kapusunkichisman? T'ukuyniykichis Diospa t'ukuyninman ujinata kasan. Kallparikunaykichis tiyan, oraspa sut'iyanaykichis tiyan chiqapuni chari? Mana hinatachu ruwananchis tiyan. Tiyan ujina qhasilla chayanapaq t'ukuyninchista chuqaspa, t'ukuyninchista chuqaspa, Diospa t'ukuyninta hap'ispa, munayninta hap'ispa. Entonces uj sunqulla Dioswan kapuwasunman. Amén. Hina jasa kasan wawqi masis, manchay jasapuni kasan. Estados Unidos suyupi radio niqta transmitisarqanku. Chaypi karqa uj disco chaymanta transmitisarqanku paykunaqa. Uj encargado bañoman rirqa. Chay discoqa gastarpayakuspa hinarqa. Chay agujaqa manaña waj ladoman pasay atirqachu, bañoman kutirimuytawan. Chay discoqa muyusallarqapuni pero ujniqllapi muyusarqa. Mana obras niqtachu, mana obras niqtachu, mana obras niqtachu, mana ruwasqaykichis niqtachu, mana obras niqtachu. Chay palabrapuni lluqsisarqa chay discopiqa. Chay encargado chayta qhawarispa mancha mancharikurqa. Usqhayllata chay agujata pay cambiarpayarqa. Chay palabraqa sigui lluqsishallanpunichu, mana obra niqtachu, mana obra niqtachu, mana obra niqtachu, mana obras niqtachu. Hinata runasqa uyarisarqanku, hinata entienderqanku. Mana obras niqtachu, obraswan mana atikunchu. Diospa gracianrayku ruwayta atinchis. Uyarinchis kanpis Diospa gracianniqta mana sunqunchispi hunt'ay atirqanchischu. Pero chay encargado pantasqanrayku chay aguja mana waj ladoman pasay atirqachu, mana obra niqtachu, mana obras niqtachu. Qankunapis ñuqawan khuska niychis, mana obras niqtachu, mana obras niqtachu, mana obras niqtachu, mana obras niqtachu, mana obras niqtachu. Waranqa runas chay radiota uyarisarqanku. Paykuna chayarqanku entiendeyta gracia niqta kasqanta. Chiqatapuni mana obras niqtachu. Chiqatapuni Diospa obran karqa chay aguja mana waj ladoman pasanan. Amén. Chiqatapuni mana qankunaq obras niykitaqtachu, obras niykichis niqta mana atikunchu. Pero Jesucristo gracia niqta atikun. Qankuna yachankichis imaraykuchus Jesucristo hamunan karqa. Qankuna huchas niykichista mana pichay atinkichischu. Huchas niykichista imaynata qankuna encargay atiwaqchis? Qankunaqa infierno ukhupi kanaykichis karqa. Pitaq huchasninchista q'ipiriy atinman karqa? Jesucristo mana huchayuqchu karqa, pero payniqta Isaías 55 t'aqaynipi 51 5 chiqllayninpi Castigosta hap'ikuspa ñuqanchis paspa hap'inchis. Payqa siq'usqa karqa ñuqanchis thaniyananchispaq. Pay siq'usqa karqa huchasninchisrayku, pantasqasninchismanta. Huchasninchisrayku payqa manchay ñak'arisqa karqa huchasninchisrayku. Payqa siq'usqa karqa ñuqanchistaq payniqta pasta hap'inchis. Payqa phirisqa karqa, ñut'usqa karqa. Ñuqanchis thaniyasqa karqanchis. Ñuqanchis hampisqas karqanchis. Amén. Pitaq kashan pay? Pitaq pay? Jesús kashan payqa. Payqa kashan Jesús. Jesús phirisqa t'unasqa karqa ñuqanchisrayku. Jesús t'uqsisqa karqa huchasninchisrayku. Payqa maqasqa karqa. Payqa siq'usqa karqa. Y paynata unquyninchis thaniyasqa karqa. Amén. Jesucristo niqta kasan kayqa. Jesucristo t'uqsisqa karqa kusillanpi. Jesucristo hap'irqa, chantapis pay ch'aqatasqa karqa. Jesús kuna ñuqanchista parlasawanchis. Qhawariychis makiypi kay clavuta. Qhawariychis ch'illayta. Ñuqa q'ipirikuniña tukuy huchasniykichista. Hinata chayta qhawarichiwanchis kanpis hinapis mana creyatinchikchu. Qankuna chayta qhawarispa t'ukurinkichikchu ima ruwaytapis. Ñuqa cruzpi tukuy castiguta huchasniykichismanta hap'ikuniña. Tukusqaña kashan kay maldicionqa. Tukusqaña kashan kay juicioqa. Amén. Chayrayku imamanta qankuna manchachikunkichis? Payqa cruzpi llimphuchawanchisña. Ñuqanchis imaraykuta ñuqanchista qhawakunchis? Ñuqanchis cruzta qhawananchis tiyan. Cruzta qhawaychis. Cruzta qhawaychis. Cruzpi tukuy huchasniy tukukapunña. Tukuy huchasniy pagasqaña kasan. Chanta Jesucristo kawsarimurqa. Romanos 4 t'aqaypi 25 Jesús huchasninchisrayku haywasqa karqa. Chayta chiqan yachina, chiqan ruwanawanchispaq payqa kawsarimurqa. Riqsinkichischu Jesusta? Qankuna yachankichischu imaraykuchus Jesucristo kawsarimusqanta? Ñuqanchista justificanawanchispaq. Payqa tukuy huchasninchista q'ipirikurqa. Chayrayku Hebreos chunka t'aqayninpi uj ch'ijllayninpi nisan, Leyqa sumaq hamuq imaspaq llanthullan manataq hanaq pachapi chiqa kaq imachu. Chayrayku leyqa mana atinchu yupaychaq hamuqkunata chiqan runasta ruwayta sapa wata wañuchisqa haywanasta haywaqtinkupis, ajina chayqa sichus haywaqkuna uj kutillapi llimphuchasqa kanqanku. Jesucristo haywan chay atikun. Chayrayku ñuqanchispa ofrendanchisqa mana pichay atinchikchu huchasta, mana atikunchu. Jesucristo hamun hunt'aq Diospaq voluntadninta. Payqa hamun Diospaq munayninta hunt'aq, chay kashan Jesusqa. Jesús hamun Diospaq munayninta hunt'aq. Diospaq munayninqa chay kashan justificación qankunapaq. Dios kashan santo. Dioswan ujlla kaspa, Dioswan ujlla kanapaq santos kananchis tiyan. Jesusqa santo kasan. Jesuswan ujlla kaspaqa khuska Jesuswan tiyanapaq Jesús hina kananchis tiyan santos. Sonqoy ukhupi kawsan Espíritu Santo. Espíritu Santowan apaykachasqa kanapaq. Espíritu Santoqa santo. Chantapis sonqoyqa santo llataq kanan tiyan. Chayrayku Diospaq munayninqa santificasqa kananchispaq kashan. Qankuna santo kankichis chayqa ñuqa qankunawan khuska kasaq. Chayrayku wiñaypaq wiñayninpaq qankunawan kasaq nisawanchis. Chayrayku kunan p'unchaypitaq santo Dios kikin kay atinman, mana kanchu pipis. Chayrayku ñuqaqa nichu santo kay atiyman. Chayrayku Jesucristo hamun Diospaq munayninta hunt'aq. Jesucristo kunanqa santo chiqan runata ruwawan. Jesucristo Diospaq munayninta hunt'an. Kunan p'unchay ñuqa santo kasaq. Hebreos chunka t'aqayninpi chunka ch'ijllayninpi nin. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Ñuqanchis uj kutillata wiñayninpaq kay salvacionta hap'inchis. Biblia tukusqaña karqa. Chantapis pichasqaña llimphuchasqaña kasan. Chantapis creyeni nin kaypi. Romanos 15 t'aqayninpi Romanos tawa 15 ch'ijllayninpi iskay chunka kinsayuq tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq kacharinta mana taripayta atinkuchu. Pero nin Jesusqa hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa chiqan runaspaq kawsasqa kanku. Cristo Jesús niqta qankuna jus kankichis, qankuna chiqan runas kankichis, chayta creenaykichis tiyan. Amén. Hebreos chunka t'aqayninpi chunka tawayuq ch'ijllayninpi kaypi chay uj ofrendallawan chiqan runasta ruwan. Kaypi chiqan runasta wiñaypaq ruwan. Kaypi chiqan runastaña ruwanchis. Uj mama visitarqa pastor Oxuparta. Chantapis sukhaña karqa. Ah, pastor ñuqa ñak'arisani qusay niqta ñuqa divorciakuyta munani nispa nisarqa. Imarayku divorciakuy munanki mama nispa waturqa. Qusayqa machaq runa. Iskay watata payqa kawsasan uhyasllapa. Mana ñuqa chay qusaywan tiyay munanichu. Imaynata ruwayman pastor nispa. Q'aya paqarin sut'iyayta apamuy qusaykita. Payta q'ayantin qusanta aparqa. Coreapi tiyan huk licor soju sutiyuq, manchay fuerte kashan chayqa huch'uy vastullapi uhyananku tiyan. Pero chay p'unchay chay wawqi masiqa platonpi hich'aykuytawan q'alata payqa uhyaykuq. Payqa mana pastorwan tinkuy munarqachu, chayrayku ashkhata pay uhyaykurqa. Pastor chayrayku waturqa payta, imarayku hina tiyay munanki wawqi masi. Pastor mana ñuqapis hina kawsay tiyay munanichu, pero ñuqa wataqmanta cervezata uhyay munallanipuni. Ah, wawqi masi qanqa mana kayta yachankichu, chayrayku hina tiyasanku. Bibliata qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninpi 14 chiqllayninta ñawirisunchik. Imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospa t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Kaypi nin huk haywasqallawan Diospa t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwasunkichis. Dios qanta chiqan runatachu ruwasunki nispa waturqa. Ari, ari, pastor nispa. Qan chiqan runachu kanki nispa waturqa. Pastor mana ñuqa chiqanchu kani. Imarayku? Warmi warmi yachan sapa p'unchay 8 botellasta uhyani, ñuqa llullakuni warmiwan. Chiqatapuni pastor ñuqaqa sapa p'unchay 10 botellasta uhyani. Sapa p'unchay 10 botellasta uhyaspa chiqan runachu kayman pastor? Mana hinachu kanman pastor. Chayrayku ujtawan ñawiriy nispa wawqi masi nispa ñawirichirqa. Imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospa t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Dios qan chiqan runataña ruwasunki, ari pastor nispa. Qan chiqan runachu kanki manachu nispa watullarqataq. Mana pastor. Imarayku wawqi masi? 20 watata ñuqa uhyaq runa hina kawsakuni. Imaynapi ñuqa niyman chiqan runa kasqayta? Ñuqa chiqan kani niyman chayqa runaqa tukuycha qhawawanqanku. Chay saqra runa chiqan runa kasqanta nisan. Chay wawqi masi chiqan runa nisan kasqanta ñuqa astawan chiqan paymanta kani nispacha qhawawankuman. Tukuy runa chay hinata qhawawanqanku, pastor. Ujtawan ñawiri Bibliata nispa nisarqa. Khuska ñawirisunchis qankunawan pacha. O imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospa t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Qankuna yuyaychankichñachu kayta? Dios chiqan runasta ruwawanchis, ari. Qan chiqan runa kani, mana nishallampuni. Mana pastor nisan payqa. Mana ñuqa chiqan runachu kani pastor nishallampuni. Pastor ñuqata qankuna uyariway, ñuqaqa mana ñuqa uhyaq runa hinachu kawsay munarqani, nita ñuqa machasqa runachu kay munani. Ñuqa munarqani saqiyta cervezata, pero huk ratullata saqini. Tukuy kawsayniytacha ñuqa borrachu hina kawsakusaq. Imaynapi ñuqa niyman chiqan runa kasqayta, pastor mana atikunchu? Mana atikunchu? Wawqi masi sumaqmanta kayta uyariway. Ñuqa yachani imaynatachus qan kawsasqaykita. Ñuqa yachani imaynatachus kasqaykita. Dios imatataq qanta nisunki? Chayta ninawayki tiyan. Qan qhawarikuspa cheqan runa kasqaykita mana chaytachu niy munayki. Ñuqa niyta munayki Diospa nisqanta. Ujtawan ñawirillaytaq Bibliata. Ñawiriyatinkichikchu? Uj, iskay, kinsa. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospa t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan. Ajina kachu? Dios cheqan runasta qankuna ruwasunkichis. Qan cheqan runachu kankichis manachu? Entonces ñuqapis cheqan runa kani. Chay kashan wawqi masis. Wawqi masis qankuna wawqi masis qan wasiykiman kutiriytawan ujyankichu manachu? Ujtawan ujyallasaqtaq. Wasiman kutiriytawan ujtawan licorta hich'aykuspa ujyasallarqataq ujtawan. Chanta pampapi saqarpayaspa botellanta. Chantapis mana ujtawan ujyasaqchu, kunan ñuqa cheqan runa kani. Feynejta qankuna qhaparinaykichis tiyan. Entiendechikunichu? Ari, pastor. Pero chay ratumantapacha mana ujtawan ujyarqachu. Amén. Jaqay tiempomantapacha payqa mana ujtawan ujyarqachu. Mana chay wawqi masillachu cheqan runa kasan. Pastor parlariqa chay wawqi masinejta, chay wawqi masimanta. Qan qan ajina runa seminarioman yaykunayki tiyan nispa pastor nisarqa. Payqa seminarioman yaykurqa. Kunanqa pastor kasan chay wawqi masiqa. Amén. Chay borrachupis cheqan runa ruwakun. Imaynanta pay cheqan runa kayta atinman? Dios nin cheqan runa kasqanta. Amén. Kunan ch'isi qankunapis cheqan cheqan runas kankichis. Ñuqa chaypi creeni. Amén. Qankuna cheqan runachu kankichis? Cheqan runa kayqa kashan. Amén. Justos qankuna kankichis. Santificasqa kankichis qankuna. Amén. Señor parlarqa. Amén. Señor kayta nin. Amén. Kunanmanta pacha ama confiakuychischu t'ukunikichischu. Qankunaqa Diospaq palabrallanpi creenaykichis tiyan. Hebreos chunka t'aqayninpi chunka pisqayuq chislayninpi Espíritu Santo niwanchis. Chay tiempomanta pacha paykunawan uj pactuta ruwasaq nisan. Sonqosninkuman kamachisqaniyta churaykusaq yuyayninkupitaq qhelqasaq nispa nin Señorqa. Chanta nillantaq nillataq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa nin Diosqa. Qankuna hucha ruwasqaykita yuyarikunqachu manachu? Mana ujtawan yuyarikunqachu. Ah, wawqi masi yuyarikunayki tiyan huchasniykimanta? Ruwasqaykichista nichu yuyakunkichis? Ñuqa ch'aqatasqa kani huchaykirayku. Huchaykirayku ch'illayta qhawariy. Pecadoyki niqta ñuqa crucificasqa karqani. Chantapis Jesucristo nirqa, ima huchatataq ñuqa ruwani? Manaña yuyarikunaykichikchu tiyan huchasniykichismanta. Chiqatapuni huchas lluqsimun sunqupiqa. Pero huchasninchista yuyarikuspa ama ñuqata qhawaychu, sinoqa cruzta qhawarispa huchasninchis phuchasqaña kasan. Ñuqa munakuni chay runata. Ah, ñuqapaq Jesús hamusqa. Diospaq munayninta hunt'aspa ñuqapi. Chantapis Señorpaq lugarninpi. Nisawanchis Dios nisan nillata huchasniykumanta sara ruwasqasniykutapis manaña ujtawan yarikusaqchu nispa nisan. Amén. Chayrayku qankuna sumaqmanta Diospaq ñawpaqinpi presentakunaykichis tiyan. Chayrayku Señorpaq kawsanaykichis tiyan pay huchasninchis pichan. Huchasninchista pichan mana hayk'apis yuyarikunqachu huchasninchismanta. Huchasninchista pay llimphucha mana ujtawan payqa yuyarikusaqchu huchasniykichismanta niwanchis. Huchasapas ñuqaman chimpamuychis. Tukuy huchasniykichista llimphuchasaq. Huchasniykita payqa llimphuchaspa mana ujtawan yuyarikusaqchu niwanchik. Manaña yuyarikusaqchu huchasniykichista niwanchis. Amén. Diosqa mana hayk'apis yuyarikunqañachu nin huchasninchista. Kayqa kasan kay mosoq pacto. Amén. Ñawpaq pactopiqa ley qasipunña. Chantapis quwanchis mosoq pactota. Chay mosoq pactoqa kay kashan mosoq pacto. Chayrayku Diosman mana leyniqtachu chimpanchis. Diospa ñawpaqinman chimpananchis karqa chay chimpananchis tiyan mosoq pacto niqta. Señor ñuqanchista salvawanchisña. Pitaq ñuqanchis justo kasqanchista nisawanchis? Dios nisawanchis. Dios ñuqanchista parlawanchis justo kasqanchista. Pitaq ñuqanchista condenayta atiwanchisman? Pitaq ñuqanchista tumpayta atiwanchisman? Chayrayku tukuy Jesucristopi kaqkunaqa mana hayk'aqpis condenación kanñachu. Kayqa ley kay kawsaymanta, ley wañuymanta qanqa, qampis, qampis, qampis kacharichisqaña kankichik huchamanta. Amén. Chayniqpi tukuy wawqi masis kasanku. Ña pichasqaña kasan. Mana chay wañuy ley urapichu kaychis. Mana ñuqanchis ley urapichu kanchis. Ñuqanchisqa gracia ukhupiña kanchis. Amén. Chay wawqi masiqa Simón Sop sutikun. Payqa machaq runa karqa. Pero qan chiqan runachu kanki manachu nispa. Payqa manchay tukuyninwan maqanakusarqa. Chantapis kay palabra atipan tukuy chayta. Chiqan runa kani pastor nisawarqa. Chay payqa librasqaña kasan. Payqa chay tifrayta hap'irqa. Kunan pastor hina kasan. Khuska t'ukurisunchis. Sapa p'unchay chunka botellas cervezamanta. 365 watapi hayk'a botellata uhyarqa. Sapa p'unchay 10 botellasta uhyarqa. Hayk'ata ruwakumaq watapi. Mana samarispa 365. 3650 botellas. Payqa licorería dueñopis kanman jina kasarqa. Manchayta ganaj kanku chay hermano nejta. Chay wawqi masi machaq runaqa seminarioman yaykusqamantapacha manaña ventachu kanku chay licorta. Chayrayku chay dueño licoreriamanta mask'asarqa kay hermanutaqa. Chay wawqi masi pastor Oxuparwan tinkuspa sonqonta tifraritawan seminarioman pay yaykurqa. Pitaq kasan pastor Oxupar? Chay dueño licoreriamanta pastor Oxuparta mask'asarqa. Riqsiyta munarqa pitaq chay pastor Oxupar imaynata kay borrachota pay cambiarpayan nispa. Pastor Oxuparta visitaspa paypis palabrata uyarqa. Chay dueño licoreriamantapis salvacionta tariparqa. Amén. Cheqapuni. Ñuqanchis hinata Señor ukhupi kawsaspa manchay kusisqa kasanchis. Señor ñuqanchista salvación quwanchis. Señor justificación quwanchis ñuqanchisman. San Mateopi 28 29 nin kay pacha tukukunankama ñuqa qankunawan khuska kasaq nin. Amén. Jesucristo mana hayk'aqpis qankunamanta karunchakunqachu. Jesús mana hayk'aq qankunata chuqayatsunkichischu. Jesucristo ñuqanchiswanpuni kanqa. Jesusqa mana llullakunchu. Ñuqanchis salvacionta taripanchisña. Imaynatataq salvacionta chinkachiatsunman? Chayqa niyta munan Jesucristo fracasasqanta. Bibliapi qhelqasqa kasqa mana Jesucristo hinachu kasqanta. Huchasninchista wiñaypaq wiñayninpaq pampachanña. Mana torilluspaq ni ovejaspaq llawarninraykuchu, sinoqa Jesucristoq llawarninrayku. Wiñaypaq wiñaypaq wiñayninpaq llimphuchawanchik. Jesucristo huchasninchista wiñaypaq wiñaypaq llimphuchawanchik. Amén. Chiqatapuni wawqi masis. Wiñaypaq wiñayninpaq llimphuchawanchis. Ima niyta munan chayqa? Huchaykichis kanchu manañachu? Manaña. Manaña huchas kapuwanchischu. Chiqatapuni cruzpi payqa funt'anña. Chay Jesucristopi creenanchis tiyan. Mana chay Jesucristopi creesun chayqa Bibliata ñawiriychis. Mana riqsinkichischu Bibliata? Chiqatapuni riqsispaqa entiendey atisuman Jesucristo llimphuchasqanta chiqatapuni. Mana huk t'una pecadollapis ñuqanchispi qhipakunchu. Ñuqa kunanchisi manchay kusisqa kasani. Ah, Jesucristo ñuqapi kasan. Jesucristo ñuqawan kasan. Señor kayniqpi churawan. Chiqatapuni ñuqa ni pipis kanichu. Jesucristo niqta Jesucristo ñuqawan kasan. Maymanpis rini chayqa mana manchachikunichu. Aska ñak'ariy llakikuna samun kanpis ñuqaman pero mana manchachikunichu. Jesucristo sunquyqa cruzpi crucificasqaña kasan. Jesucristowan khuska ñuqa wañuni. Ñuqanejta kawsaspa fracasani. Kunan ñuqa huch'iy Jesús kani. Ñuqa Señor nejta kawsani. Gálatas iskay t'aqayninpi 20 chiqllayninpi nin. Ñuqa Cristowan khuska crucificasqaña kani cruzpi kunanmanta pacha mana ñuqachu kawsani. Sinoqa ñuqa kawsani Jesucristo nejta. Kunanmanta pacha ñuqa mana aychapiñachu tiyani, payqa munakuwan ñuqapaq cuerponta ñak'arispa Señorpi confiaspa chay feynejta ñuqa kawsani. Mana ñuqa nejtañachu kawsani. Kay aychayqa uj qara hinalla kasan. Kay aycha ukhupi Jesús kawsan. Ñuqa Señor nejta kawsani, Señor nejta. Uchikama uchika thaskirini manchay kusisqa kani. Wawqi masis uj gradata wicharispa hasachu sasachu. Iskay grada wichariytawan kinsa kaq gradata mana atikunchu chaqapuni chari. Pero uj grada wichariytawan atikunchu Señor nejta ujmanta uj wicharispa Señor nejta ujmanta uj wicharispa uj gradata manchay kusisqa kanchis wawqi masis. Ujmanta uj thaskirispa Señor ñuqawan ruwan, Señor ñuqawan khuska kasan. Ñuqa Señorwan purispa, Señor ñuqawan khuska purin. Manchay kusisqa kanchis wawqi masis qankunapis. Kunanmanta pacha Señor nejta kawsakuychis. Chanta qankunaqa kunanmanta pacha huch'i Jesusitus kankichis. Amén. Ajina kachun. David Goliat ñawpaqman chimparqa, Goliat atiparqa. Ñuqanchispis Señor nejta kawsakunchis. Señor qankunawan khuska purin. Señor qankunawan llank'an. Chantapis testificaychis Señor salvación quwan nispa. Kay palabra nejta ñuqa salvación taripani. Qanpis chay palabrapi creenki chayqa salvación hap'ikunki. Chay gracia hap'isqay chay salvación chay runaman chayllanqataq. Kunanchis qankuna thaskiriychis uj pasuta simiykichista kicharispa testificaspa Señor mayqan runamanpis kay evangeliota predicaspa kay Santa Cruz llaqta tifrarikunqa. Kay Bolivia suyu cambianqa evangelio nejta. Qankuna nejta Dios llank'arinqa. Ama ch'inyakuychischu. Ama uqnejllapichu kaychis. Ama qhawakuychischu qankunata. Qankunaqa mozo aychaña kaychis. Qankuna allin kaq salvo kay pachamanta kankichis. Amén. Ñuqan khuska niychis. Ñuqa allin kaq kani. Allin kaq wawqi masi kay pachamanta kani. Amén. Chaypi creenkichischu? Amén. Coreaman samuychis visitawaj wawqi masis. Visitaychis Coreata wawqi masis. Señor Jesuspi. Señor Jesuspi kawsaspa sumaq kusisqa. Ujtawan tinkukusunchis Señor nejta. Kaykama compartinchis kay ch'isikuna orasunchis. Tata Dios, gracias taqoyki. Munasqa Dios niy. Ñuqa ni pipis kanichu, pero qan ñuqata apaykachawaspa. Chantapis palabraykita quspa siminejta. Manchaytapuni gracias taqoyki ñuqa instrumentoyki kasqayrayku. Tukuy wawqi masi kaynejpi kasanku. Kay salvación hap'ikuspa graciaykinejta. Chantapis qan ruway paykuna evangeliota predicanankupaq. Kay pacha tukukunankama Dios ñuqanchiswan kanqa. Mana uktawan ñuqaykuta qhawarikuspa, sinoqa cruzta qhawarispa. Señorta suyaspa, Señor ñuqanchikqa wañusqanrayku. Qan apaykachawayku, Señorpaq kawsanaykupaq kay Santa Cruz llaqtata. Creeyku Dios kay evangelio hunt'aykuchinqa Bolivia suyuta. Chantapis creeyku Dios ñuqaykuta apaykachawasaqku, mana ñuqayku imapis kaykuchu. Qayna kunan p'unchay kay evangeliota predicayku. Creeyku kay palabra compartisqaykuta llank'arinqa. Bendice kay iglesiata. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. A aplaudir un poco más a nuestro amado Dios y también a su siervo por la palabra que nos ha compartido. Sí. Bien, ha sido última noche de este gran seminario bíblico con el tema, con el Evangelio hasta los confines de la tierra. Dios también quiere que anunciemos este Evangelio del perdón eterno del pecado. Amén. Bien, tenemos reconocimiento esta noche también, con mucho agradecimiento de parte en representación de la Iglesia Vida Abundante, quiere otorgar un presente. Para esto vamos a invitar a la pastora Maggie Rivera. Pastora, adelante, por favor. Va a entregar una plaqueta al pastor. Vamos a invitar, Pastor Cho, también pasando. Aquí adelante, por favor. Gracias. Muy buenas noches. Estoy muy agradecida al Señor porque Él nos ama tanto que ha enviado una persona muy especial, nuestro pastor Yeun Chu. Lo ha enviado desde tan lejos para recordarnos y animarnos para que sigamos predicando el Evangelio. ¿Cuántos se unen a mí para decirle a nuestro pastor gracias? Gracias, pastor. Representando a este pueblo, quiero decirle que Dios lo bendiga mucho más y que Bolivia tendrá muchos frutos por haber Dios usado su vida para ayudarnos a seguir evangelizando. Dios lo bendiga mucho, pastor. Con mucho amor y cariño desde Bolivia lleve este recuerdo y este reconocimiento. Amén.